subscribe please. Okay, lelo tifuna tione kuti kodi oyimba olemera kwambiri mu chaka cha 2024 ku Malawi ndi ati 2024 to 2025 olemera kwambiri ndi ati wananyamata amene akuchita bwino mu industry ya Malawi ndi ati ambiri ife timadziwa kuti anthu osiyanasiyana amene kuti nyimbo kapena music industry ya Malawi kulibeko ndalama, koma kodi madziwa kuti alipo ena amene akupanga ndalama kwambiri kuposanso oyimba ambiri kapena kuposanso ena amene akugwira ntchito zosiyanasiyana kaya makampani ndi madera mosiyanasiyana? Mukudziwa zimenezozo? Kodi mukudziwa kuti alipo ena analemera anaphula panopa ndi zikhwaya chifukwa cha kuimba komweko? Lero tikupatsani listi ya anthu 10 amene akupanga ndalama zambiri komanso amene ali ndi chuma chambiri mu nkhani zoyimbayimba pampanje pano. Anthu amene wandiyati inu mukuwadziwa? Ngati mukuwadziwa mutha kusiya kumvera pomwepo kapena kuonera pomwepo, koma ngati simukuwadziwa tiyendere limodzi ulendowu. tiyembera number 10 mpaka tifike number 1. koma musaiwale kupanga subscribe, please remember to subscribe to this YouTube channel. If you wish kupatsani zituka zimezi timasangala timakhala limodzi kuonera komanso kupanga subscribe komanso kukulitsa mtundu wa 265 ENT Mag TV. osaiwala radio yathu imalira pa tsamba la www.radio265entmag.live kupita palipo mukhapo kupera zimezi live zikumachitika. Okay, straight to the talk. Pa number 10 pa list ya anthu olemera kwambiri mu 2024-2025 oyimba aku Malawi, pa number 10 pali ndani? Tiye tione number 10. Pa number 10 tu pali Physics, ena amati Gamba, ena amati Chola Pizza, ena amati Orphan Boy. Mkulu amene ali ndi mayina osiyanasiyana, anthu amamudziwa ndi mayina osiyanasiyana. Iye ilo ali pa number 10 ndi ndalama zokwana $500,000 zimene tikaziona mmakwacha pakanali pano ndikuti zikwana 807 million Malawi kwacha. Ndikuti Fizo ali ndalama zokwana 807 million Malawi kwacha. Fizotu anayamba kuimba ndikalekale 2006 ndi imene amatchuka kwambiri ndi nyimbo ije yotchedwa Chola Pizza. Chola Pizza inali nyimbo imene inahita almost dziko lonse la Malawi ino linadziwa za nyimbo imeneyi. Iyeyi anagulitsa makopies okwana 40,000 ndi nyimbo imeneyi. Kuchoka 2006 kufika lero Physics anakaimbabe ndoimba mwina amene wakhala nthawi yayitali akuimba as far as hip hop is concerned. Physics ali ndi awards osiyanasiyana, anawinapo UMP award for best hip hop artist of the year in 2020 yetu ndi komanso ali ndi maso award imene inali for best album flows as well as the best collabo album in 2022 imene atatusa nyimbo imene imati Legends in 2020 as well. Nyimbo ije ya Follow ngati mokumbukira anayimba ndi Ella Njuchi, inali nyimbo imodzi mwa nyimbo 10 zimene zinalira kwambiri pa BBC Extra 1 radio imene ndi ya ku UK. So Physics ndi oyimba amene ali olemera kwambiri komanso ndi oyimba wa hip hop, ali ndi ndalama zokwana $500,000 zimene zili almost 807 million Malawi kwacha. Physics sotu amalima, mwina simukudziwa ndi mulimi, ali ndi munda nditu waukulu tu. Komanso Physics ndi banka amagwira ntchito ku NBS Bank, yomwe ndi banki yodziwika bwino kapena ndi yotchuka ku Malawi kuno. China ndichoonera kuti Fizo ali ndi kampani yake imene amati its own entertainment imene imapanga za nyimbo komanso imapanga za promotion ya oyimba ndi zina zotero. China ndichoonera kuti iye Fizo tsopano ndi brand ambassador wa kampani ya 888 Base imene yakubwera kumene ku Malawi. Koma mongokumbutsana ngati mwayi wala Physics tikunenayi pachaso wakula chiro ndi TNM mchaka chomwe chino pamene amapanga show yake ya Mountain Court Concert imene inali ku Zuzu ku Springs. So tikayang'ana kwambiri tiona kuti Fizo wapindula kwambiri chakachi. Iye iso ndi highest paid artist wakusoma. So congratulations Physics popezeka mu list imene sichinthu chapafupi yazi kusoza kuti mkulu ameneyi ndi wakhama. Tetione tikoti pa number 9 pali ndani mchaka cha 2024 oyimba olemera kwambiri ku Malawi ndi ati? Pa number 9 itu pali wina amene amadziwika ndi dzina kuti ZZ Kingston. Mkulu ameneyi wayesetsa kupusha network yake, wayesetsa kufula komanso chachikulu chimene champangitsa kukhala wofula
ndizichamati inheritance through marriage mwina timine choncho iye yitu zake zilikuwaira ndithu ponenga kuti anakwatira kwa ndi mzimayi uja kapena anakwatiwa ndi mzimayi uja amene aliso wa chuma chambiri ochita bwino ndithu ali ndi maasitsi ake olozeka nepaja mzibambo akachita mokwatira amakhala kuti zina mwa izo ndi zake zomwe so zeze Kingston ali pa list imene ipa namba 9 iye pamene popo ali ndi ndalama zokwana 600,000 US dollars kapena kuti 1 billion Malawi kwacha zili modelo moto zeze Kingston ndoimba amene wachuka kwambiri mu 2022 ndi chemba cha mapiano nthawi imene anali under record label imene imatchulidwa kunena kuti Servato Media pompano analengezetsa kunena kuti iyeyo watuluka mu Servato Media ndipo watsegula record label yake imene akutchula kuti Money Making Music imene ikuyang'anira ndi iyeyo komanso mkazi wake Dorothy Shonga. Azeze Kingston iwowa anabadwa pa March 26, 1993 dzina lawo lenileni ndi Robert Chingamba Jr. luso lina la iyeyi ndiona kuti ndi television personality ndi munthu jodi amadziwa kupanga kapena kwamba present maprogram osiyanasiyana ku television iyeyo solo anawina award ya Maso Awards mu 2023 imene inachitika ku BICC ku Lilongwe kumene kwanawina ngati best live art so kwamene akudziwa zeze Kingston analandira mabookings ambiri kuchoka mu chaka cha 2023 kudzafika cha 2024 ndipo zake wapusha kwambiri ku nthawi imeneyi mpaka anabwera ndi event yake imene akutchula kuti the Zeze Experience imene iye imatamanja kuda kuti show imeneyi izibwera chaka ndi chaka so sitingakhale kwambiri kukhudzana ndi kuti iye ndalama nazipeza kwanji chachikulu chimayenera kuti zitakutheka kuti ndi inheritance through marriage zimenezo zimachitika zakhala zikuchitika zakhala tikuziona mwina nanonso mungoyesayesa kupeza mkazi wamakobiri kapena mwamuna wamakobiri moyo wanu mwina kusintha sizidziwika okay pamene moto ndi pa namba 9 kwani pa namba 7 pali motani pa namba 7 tuzi moti pamene panikulu ameneyi yemwe anatentha kwambiri chaka chimenechi dzina lake ndi Onesimus iye ali ndi ndalama zokwana 768,000 US dollars imene ili pafupi 1.3 billion Malawi kwacha ndalama amazipeza bwanji mkulu ameneyi chaka chimenechi wakoma ndalama zambiri kudzera mu streams iye ndi Oyimba amene wachitira stream kwambiri osati ku Malawi kokha koma maiko akunja apanga asakasaka nyimbo zake kwambiri kuyatikana pa Spotify ali ndi 12 million ya streams pa Spotify kukhala Oyimba oyamba kumalawi kuno kupigira nambala imeneyi pa Spotify tikayang'anitsitsanso mkulu ameneyi ndi amene wawina mawadzi ambiri chaka chimenechi sakufanana ndi Oyimba wina aliyense kumalawi kuno titakuna kuti Onesimus Oyimba oyamba kukhala ndi mawadzi osiyanasiyana ochoka maiko osiyanasiyana mu period yochepa kwambiri zimene zitu zadza iye adayimba nyimbo ije ya Control ngati mukumbukira Zeze Kingston timagamba za Zeze Kingston kuti ali mawadzi awiri komano uyu wakhala ndi mawadzi opitirira 5 ochokera maiko osiyanasiyana mu nyengo yochepa kwambiri nyimbo yake Controller yampangisa iyeso kupeza deal kapena endorsement deal imene company ina timati K Motors inampanga sponsor kuti akaimbe nyimbo ndi job ndi ndalama zokwana 20 million Malawi kwacha ndipo ananyamuka ukapanga video imeneyi ku Nigeria ndi watu amene wachira job iyeyo tikati tionetsetse mchaka chimenechi zake zambiri zayenda ndithu zake zili pabwino zake zinasuntha ndithu kutengera kulimbikira kwake komanso khama limene waonetsa pa nkhani zoyimbazi Onesimus ndi Oyimba mmodzi pamalawi pano amene wakhala kugwira ntchito kwa nthawi yayitali anayamba kuka Armstrong kenako wagwira ntchito ndi bwana Prophet Shepherd Bushiri kenako pano akugwiranso ntchito ndi company ina ichitwa Entertainers Promotions yomwe imuyendetsedwa ndi Tonderai Banda yomwe ndi manager wake wa iyeyi pamenepa titakunena kuti mwina mwamvetsetsa kapena mwadziwa kuti chifukwa chani Onesimus akupezeka nawo mu list imeneyi komanso Onesimus ndi ndalamazi wakhala akugwira ndithu kwa kanthawi tikaona kumene anali ku South Africa anali mmodzi mwa amene amayendera galimoto zodula kwambiri titakutera kuchoka Malawi muno ndipo
palibe so Oyimba wina amene wakhala kwenda kukalima zodula zomabisana ndi mkulu ngati amene. So titero kunena kuti Onesmus ali pa number 7 pa list ya ma artist olemera kwambiri kapena achuma kwambiri mu 2024 kumapita 2025 Malawi. Iye ali pamene pa ndalama zokwana $768,000 imene 1.3 billion Malawi kwacha. Kodi pa number 7 pali yani? Tete mtuone kuti pa number 7 pali ndani. Sitinga malize ndenda ndomina tusone chule dzina lokuti KOK. So pa number 7 pali ukula mini dzina lake KOK amene ali ndi $800,000 imene ili 1.4 billion. So ndalama zimene zitu zimawerengera kudzera kuma assets amene munthu amene ali nanga tikukumbukira pano KOK anakulanso galimoto ya BMW imene anayionetsa kusonyeza kuti iye ndithu mchaka chimenechi wapindula, wakankha, wayisetsa. Kukumbukira KOK ndi mmodzi mwa Oyimba amene amalimbikira kwambiri muchaka chija cha 2023 iyeyi anapangitsa show imene amakumbukira kuti watha zaka 10 akuyimba, ndipo show imene iyi inachitika pa Bingu Stadium kupangitsa kukhala Oyimba oyambirira tisakutero kuchoka ku Malawi kuno kukwaniritsa kupangitsa show pa Bingu Stadium zimene zakhala zili zovuta kwambiri kwa Oyimba ambiri. Izi zikuonetsa khama komanso chidwi komanso kulimbikira kumene kuli ndi mkulu amene iye. Zimene zija kuzafika mu chaka chino cha 2024 zamuthandizira iyeyi kuyamba pabwino. Chaka cha 2024 KOK walimbikiranso kwambiri. Chaka chimenechi tamona atayimba nyimbo ya anaphwanya kapena anaphwanya imene anapanga feature na Prince Love komanso Jomaps. Kuyona nyimbo imeneyi yapanga performance kwambiri kupitirira 16 million views on YouTube. Kusweza kuti nyimbo imene somwina yachuka kwambiri kapena yaoneka kwambiri kuphatikiza ku Malawi ndi Zambia komwe. Zimene zili zampangitsa iye kukhala Oyimba ekhayi Malawi amene watha kukwanitsa ku milestone imeneyi kuti nyimbo zake ifikire kapena ioneredwe ndi anthu ochuluka moteromo. Izitu izina zimene zosonyeza kuti iye mkulu amene ndithu akupanga makompiti chifukwa ma views amenewa siyaulere yayi. Tikaonekesa pano tina kuti nyimbo imene tsopano yakona 17 million views. Komanso pali nyimbo zina monga Assurance imene anayimba ndi Neo Slayer imene ikuthamangira 1 million pakanali pano. Ina Amen imene anayimba ndi Father Mode komanso Muno ikuthamangira 500,000 views. Ina Jani anayimba KOK Edfest komanso Kimeo Kambwe ndi Kambwe Sisters Holy Water imene ikuthamangira 1.5 million views. Kusonyeza kunena kuti KOK ndi Oyimba amene amaonetsa chidwi, amaonetsa khama, amalimbikira ndipo sasira kwayi. Zinthu zake zikungoyenera zizisuntha, zikungoyenera ziziyenda. So KOK wagwa pa number 7 ndi ndalama zokwana $800,000 kapena kuti 1.4 billion Malawi kwacha. Ero ndi momwe zimene zikuyendera, ndi momwe zilili. Kodi nangano tione pa number 6 pali ndani? Koma tisanapite pa number 6 chonde msaiwali pa subscribe, msaiwali kuja that subscribe button kuona kuti kodi pa Malawi pano chuma chikuyenda bwanji pakati pa Oyimba komanso kodi zikuyenda bwanji mu entertainment industry ya Malawi. Chonde subscribe kera kuti pa number 6 pali ndani. Pa number 62 pali mkulu amene wamba kapena kuti Duncan Jambo. Iye pano wali ndalama zokwana $950,000 which is close to 1.6 billion Malawi kwacha. Wamba ndi Oyimba amene kungayambira mu 2017 nkhani ya zachuma yakhala kumuyendera bwino. Ndi mkulu amene waonetsa watsekula makomo a Oyimba yena kuti mwina zinthu zikhala ngati zikusintha kungayambira nthawi imene anakuti Jesus is my boss atasayinidwa under the Bushiri Entertainment, Major One Entertainment, osati Bushiri koma Major One Entertainment atasayinidwa under Major One Entertainment. Kwamba zinthu zake zinayamba kupusha. Komanso chine chimene tikuyenera kudziwonjera kuti Gwamba ndi CEO wa bungwe chimene kuti the Bushiri Foundation. Wamkulu wake ndiye amene amangana kuti kodi ntchito za bungwe la Bushiri Foundation zikuyenda motani. Komanso ngati mukudziwani Gwamba akungwambira chaka chimene cha 2017 zafika pakanali pano amapanga show pafupifupi chaka chinechi chonse. Show imodzi imene makhala yotentha imene amapangira pa stadium kapena malo akulu. Mwina kupatula nthawi yokha mu chaka cha 2020-2021 sanapangire kwa show imene chifukwa nthawi ija COVID-19 anali atavuta komatu
koma ngati mukukumbukirano tsopano anapanga show yake pa Civil Stadium 2024, show imene inapanga sponsor ndi makampani osiyanasiyana ngati Asky, Energy Africa anabwera kuti about 28 million imene anapanga sponsor. Makampani enanso anabwera kuti kupanga sponsor show ija inapanga ndalama zosiyanasiyana. Mukunena kwake akuti show imene inapanga create ntchito zoposa 1,300 something zimene analemba anthu kumeneko. Komanso tikaona kwamba wapangadi ndalama zochuluka ndi ma event ngati amenewa, ndipo kwamba pakana lero anthu amakamba kuti ndi woyimba wa hip hop wa Malawi muno amene ali olemera kwambiri. Iye itu chuma chake champangitsa kukhala pa number 6 ndi ndalama zokwana 1.6 billion Malawi kwacha, imene 950,000 US dollars kutengera mu ma assets amene ali nawo ndi zina zimene iye amachita. Amene iso ambiri amamutchula kuti goat kapena kuti mbuzi yapa Malawi. Alright, chabwino pamenepo ndi mmene zilili zokhudza Duncan Ziyambo kapena kuti gwamba. Kodi pa number 5 tithamangire pa number 5 pali ndani? Pa number 5 pali mkulu amene ambiri tosadza kuti amayimba, mkulu amene amayimba zimene zamfamily amene ndi John Banda, mwana wa bwana Malemu Lucius Banda amene amachikonso ndi dzina kuti Mr. Zembani. Mkulu ameneyi tinene kuti ali ndi ndalama, nayenso ali ndi ndalama zochuluka kwambiri. Ndalama zake tikazionetsetsa zikuyandikira 1 million US dollars kapena kuti 1.7 billion Malawi kwacha. Ndalama zimene zipeza bwanji kusikumbukira itu kuti bwana Lucius Banda akhala kwa nthawi yayitali oyimba olemera kwambiri Malawi muno, amene mwina sanamakidweko mpaka na imfa yawo. Anali oyimba wachuma kwambiri. Chuma chimenechi iwo atachisiya chinapita kwa mwana wawo yemwe akuchiyendetsa pano ngati mwana wamwamuna woyamba, dzina lake ndi John, amene amachitwanso kuti Mr. Zembani. Tsopano iyeyi amayang'anira Zembani Band, amayang'anira malo azisangalalo omwe abambo ake anali nawo, amayang'anira mafamu, amayang'anira ziweto, amayang'anira zonse zimene abambo ake Malemu Lucius Banda anali nazo, kumpangitsa iye kukhala mmodzi mwa oyimba olemera kwambiri. Kodi funsono limene ena atamafunsa kuti kodi John Banda amayimba nyimbo zanji, inu ngati simunazitsate kapena ngati simuzidziwa lero muyeneka muzitsate, muyeneka mufuze, muyeneka mudziwe. Iye isotu John ndi amene nofano anayigwira kampani ya Zembani Band ikamachititsa zilizonse zimene kuchititsa. Tsopano mashow ndi zina zikukhala kuti akuyang'anira, akupanga manage ndi iyeyi amene ali John Banda kapena kuti Mr. Zembani. Sono silingatsutse, tsopano silingadani nazo, komanso kumene silingalimbane nazo. Iyeyi pakadali pano ndi mmodzi mwa oyimba amene ali olemera kwambiri, mmodzi mwa oyimba amene ali ndi chuma, mmodzi mwa oyimba amene zawo ndithu zikusuntha, zikuwasetekera, zikuyenda. Iye chuma anachipeza bwanji fonso kumatero? Iye ili chuma anachipeza through inheritance. Izi nzamagazi kuchoka kwa bambo kupita kwa mwana. Yesu akamazichoka atasiyaso mwana wake. Zimenezi zimateka anthu ena chuma amatha kuchipeza munjira ngati imeneyo. Ndizotheka ndithu kosi ineyonso mwana wanga atha kudzatenga zimene ndingakhale nazo, zimene ungakhale nazo, zimenezo awo angakhale nazo. Palibe kuti iyeyo ayi kapena iyeyi eya, tikuyenera tidziwe, tivomereze, tizindikire kuti zinthu zimayendeka motero. Tsopano ndi mmene zilili. Pa number 5 pali amkulu ameneyi John Banda kapena kuti Mr. Zembani ndi ndalama zokwana 1 billion US dollars kapena 1.7 billion Malawi kwacha, kumpangitsa kukhala mmodzi mwa oyimba olemera pa Malawi pano, ndipo kupezeka pa top 10 list ya oyimba olemera kwambiri pa Malawi, kukhala pa number 5. Tatiyeni tiyang'ane pa number 4. Kodi pa number 4 pali ndani? Number 4 wotu pali mkulu amene tikudziwa dzina kuti Ty Green ndi oyimba amene wakhala mu industry ya Malawi kwa nthawi yayitali kwambiri, wakhala mu industry kwa azaka, ndipo tikumudziwa kuyambira pakanthawi. Iye iso anabadwa mchuma, makolo ake ngakhale banja la kwawo lolemera kwambiri. Amayi ake omwe ndi Madam Jean Carillan, akhala ku minister komanso agwira ku ntchito zosiyanasiyana zaboma. Ty Green ndi mmodzi mwa oyimba amene apata ma award odziwika bwino pa dziko lapansi, komanso amene akumana ndi oyimba osiyanasiyana otchuka pa dziko lonse lapansi, achina Rick Ross komanso ndi oyimba ena. Iyenso ndi oyimba amene wayimbako nyimbo zambiri ndi ma artist a international.
Green dzina limene ndili Mbankalila anabadwa 15 June 1986 ndipo nthawi imeneyo amadziwika ndi dzina ndi chamba cha hip hop komanso amadziwika ndi dzina la kampani yake imene yotchedwa kuti Black Rhino Entertainment. Green itu ali ndalama zokwana 1.2 million US dollars kapena kuti 2 billion Malawi kwacha. Izi zitu zinawerengedwa kudzera mu katundu amene ali naye Green ali ndi malo, nyumba komanso mafamu amene amalimako zinthu kapena zipangizo zosiyanasiyana. Green ndi oyimba amene nthawi zambiri amayitanidwa kukayimba maconcert osiyanasiyana kunja komanso amapeza mabooking apamwamba. Green amatengedwa kukhala ngati ndi example ya oyimba amene anakulira mchuma, amene abadwira mchuma, kukulira mchuma komanso akhala moyo wachuma olemera tingonena choncho. Iwowa ndi ana a dadi kapena tinene kuti ndi ana amumpanda osati apampanda yayi. Green wapanga ntchito zambiri mu career yake. Green wakhalako ndi ma awards amene oyimba aku Malawi sanapateko. Green anayonapo award imene iwati Black Entertainment Film Fashion Television and Arts imene amati BEFFTA Award for Best International Act imene umo ma 2016 umo ma 2017 anawinanso ma awards apamwamba. Green tikuona kuti wakhala akutakasa ndithu chikho cha ma award apamwamba. Iyeyo amadzichanso kuna kuti Nyaw King amapanga kukamba kunena kuti amapanga represent chikhalidwe chakwawo chachichewa kapena chikhalidwe chachewa cha Nyaw. So Green ali pa namba 4 ndi ndalama zokwana 1.2 million US dollars kapena kuti 2 billion Malawi kwacha. So amene akufunika aombeledwe m'manja kukwanitsa kukhala ndi makobiri ngati amene onse zinthu zophweka iyayi. Pamene pati pa namba 4 titiye tiona kuti pa namba 3 pali ndani akuluakulu. Mzimayi woyambirira, mzimayi yekhayo amene ali nawo mu listi ya oyimba 10 andalama ndi amene ali pa namba 3 mkulu amene wakhala mu industry imene kontherera amene wawa ndi Madam Wendy Harawa. Anayamba kuyimba kalekale, ayimba kwanthawi yayitali, akhala mu industry imene kwanthawi yayitali, apanga zinthu zambiri. Panopa awende akupanga chani? Awende watu panopa ndi timati philanthropist. Iwo ntchito yawo panopa ndi kuchita ntchito zachifundo zosiyanasiyana ndi akuyenda m'mayiko osiyanasiyana mu Africa, Uganda, Nigeria, Mali ndi madera ena kumene amapita kukayimba komanso kukafalitsa uthenga wabwino wa Ambuye kwinanso kukagawa mathandizo ndi zina zotero. Pakadali pano mayi amene akhala kuyendera ma award osiyanasiyana. Inutu kumadabwa kuti kodi iwowananga kuti pakafike pamenepa ndalama zazipeza kuti nanga ndalama zozilipo zingati. Awende Harawa ali ndalama zokwana 1.5 million US dollars imene tikayika mmakwacha ndikuti ndi 2.6 billion Malawi kwacha. Iwo watu ni zimayi amene titakunena kuti mmodzi mwa amene amayendera zokwera zopuma zabwino, amene amapita kumene ku holiday kumene afuna, amene umatha kukapeza dziko lina lilonse limene angafune. Komanso ngati simmadziwa madam amene wamapanga business ina iwowa ndi manager wa oyimba wathu wadziwika bwino Kwisa kapena kuti Lulu amene amadziwikanso ndi ma concert amene anachitika posachedwa pa Center Ground imene timati festival manager amene ena amathandizira kupanga manage ma festivals ngati amenewa ndi Madam Awende Harawa. So mzimayi ameneyi ali ndi zinthu zimene amapanga behind the scenes zimene zimaonekera kuti safuna kuti zibwere poyera kwambiri amene zimene iwo amazichita mwachisisi kwambiri. Koma iwowa ndi munthu amene ali wachete koma olemera kwambiri. So pa namba 3 pali Madam Wendy Harawa ndi ndalama zokwana 1.5 million US dollars kapena kuti 2.6 billion Malawi kwacha. Makobirito ochuluka kwambiri zimenezi zili mu ma assets awo kuti muwerengetsere. Iwowa ndi mulimi komanso mzimayi wa business. Zimenezi zadza kuyambira pamene iwo anayamba kugwira ntchito ndi Prophet Shepherd Bushiri anatembenuka mtima. Iwowa tikudziwa kuti akhala mu secular nthawi yayitali kenako anatembenuka mtima ndi kuyamba kugwira ntchito ndi Prophet Shepherd Bushiri zimene zathandiza kwambiri kupusha kwambiri network yawo ndi kusintha moyo wawo. Azimayi ndi azibambo pamene tikuyang'ana namba 1 ndi namba 2
mokupemphani kachikena please tabangani subscribe ku channel amene tatina pa subscribe button osaiwala kuti maprogram amene amalira pa radio yathu pa www.radio.265 online tiye tione number 2 number 1 palidani koma sanapita ku number 1 tiye tione number 2 azimayi azibambo pa number 2 sipangakhale bwino popanda mkulu amene amatchuka kuti doko kapena kuti Patience Namalingo munthu woyambirira kwambiri kufika mamiliyoni nyimbo zake kufika mamiliyoni views pa YouTube atatulutsa nyimbo imene mapulani zaka zingapo zapitazo. Namalingotu ndi woyimbanso amene wakhala akupanga ma endorsement deal a drama zambiri ndi FDH Bank tinamuona zaka ziwiri zambuyozi atamanga deal ya 60 million 2020 anandi deal ya 20 million kenako inazapangidwa revise mu 2022 kukhala deal ya 2 years komano ya drama za kwana 60 million. So Namalingo ndoyimba mmodzi amene wakhala kupanga drama kudzera muluso lake akukhalanso akunena pompano kunena kuti iyeyo amachaja drama zokwana 10 million kuti akangoyimba ku show. Kodi Namalingo ali drama zingati? Namalingo ali drama zokwana 1.6 million US dollars muma assets ake zimene zili drama zopitirira 2.8 billion Malawi kwacha. Namalingo amachita ntchito zachifundo zosiyanasiyana kulipirira anthu ma school fees, kuthandiza anthu ovutika komanso iye itu ndi munthu amene pakanali pano wakweza oyimba ena ndi ena amene mwina dziko la Malawi singatha kuwadziwa achina Messi ndi ena otero. Namalingo wachita zinthu zambiri ndodziwika ku Malawi komanso ku Zambia. Namalingonso ali ndi mbiri yake yonera kuti iyeyo is the best at what he does. Zimenezi zampangitsa kulandira credit muzonse zimene amagwira komanso kupindula nazo kwambiri ntchito za manja ake kapena ntchito zapakamwa pake. Tikudziwa kuti iye Namalingo sabisa koma amana chilungamo kuti iyeyodi ndi wolemera ali ndi ndalama zochuluka ndipo akukhala moyo umene nthawi ina yake ankangoganizira ngakhale kunena kuti ena amabwera kudzanira kuti iye ayitu akulupa ndalama zawo zinachokera kwa akazi yawo amene amatchuka kuti Rihanna Rice akuti madamo ndi wophula zedi koma zimenezo ndizofuta kuti pake proof kapena tivomerezi tingonena kuti Namalingo ali pa namba 2 ndi ndalama zokwana 1.6 million US dollars kapena 2.8 billion Malawi kwacha. Wapangitsa kukhala Oyimba mmodzi wa Olemera zedi ku Malawi kuno ndi kukhala pa namba 2 mu top 10 yathu. Koma nongati Namalingo ali pa namba 2 kuganiza kuti pa namba 1 pali ndani. Azimayi ndi azibambo apa tsopano tifuna tione na manyonyolo kulumuzana kuntunda kapena titero mkulu amene ali ophula zedi mu industry ya music ya pa Malawi pano. Muganiza kuti angakhale ndani lero mumudziwa. Tiyeni tione ndi ndalama zoposa 2 million US dollars kapena kuti 3.5 billion Malawi kwacha zapangitsa bwana amene waskefe chimoto kukhala munthu olemera kwambiri mu music industry ya Malawi. Akulu watu achokera kutali koma chachikulu kuyimba kwakweza kukhala pamene ali. Akulu amene wani munthu wakhama kwambiri nthawi zonse amakonda kulimbikitsa ena kuti akhale olimbikira. Iwo wodi anaonetsa kuti zimene amachita amalimbikira ndipo ndi munthu amene pakanali pano kuchoka music anatsekula ma business ena osiyanasiyana monga aulimi komanso transport. Iwo pano pakanali pano tikunena pano ali ndi zimagalimoto zimatraki ali ndi mafamu. Iwowa ali ndi katundu sound equipment yapamwamba imene anthu amakhala kubwereka ma stage apamwamba. Iwo ali ndi zinthu zosiyanasiyana manyumba akumanga komanso ngati munamva akunena kuti iwo akufuna atayimira MP kamabwera chaka chimene cha 2025 kusonyeza kuti iwo afika kuona kuti khala ngati zambiri ndachita ndiyeseko zina. Bwana watu ndi munthu wodabwitsa kwambiri. Bwanawa ndi munthu mmodzi mwa anthu amene amayikidwa chidwi pa zimene akuchita komanso sizingakhale zodabwitsa kumva kuti iwowa ndi billionaire kapena ino ngati mwina mukuona adabwa nazo simuyeneka mudabwe nazo mukuyeneka mudziwe lero kuti bwana Skefa Chimoto ndi mmodzi mwa oyimba amene ali andalama kwambiri ndipo ali pa namba 1 pa oyimba onse azaka zino ku nkhani yolemera. Drama zawo anazipeza kudzera music imene inatseguliranso makomo ama business ena osiyanasiyana monga aulimi
la transportation obwerekesa zinthu zina zoyimba ndi zina zotero. Bwanawa ndalama zawo zikawerengedwa kapena katundu amene ali naye akawerengedwa akuoneka kuti akufika ku ndalama zokwana 2 million US dollars kapena kuti 3.5 billion Malawi kwacha. Tinene kuti Asikefa Chimoto ndi bilioneya, Asikefa Chimoto ndi chikwaya, Asikefa Chimoto ndi Oyimba Olemera kwambiri pa Malawi pano. Lero tilekezere pompo 265 Ultimate TV imakhala ikubwetsani nkhani ngati zimenezi kawirikawiri, tsiku ndi tsiku, mwinanso nthawi ndi nthawi. Musayiwale kupanga subscribe lerolo, kadira ndi subscribe button ndi zina zimene zikhala zikupezani mawa kapena kuja lino zosangalatsa zimenenso zikhala zokudziwitsani ndi kuphunzitsani komanso zokulimbikitsani kuti chilichonse ndichotheka tapalimbikirani osamafowoka iyayi osamagonja. Ine kwa lero nditsanzike, kwa lero ndilekezere pompo, zimakhala zonyadiritsa kuti inu makhala nafe nthawi zonse. Ulemu wanu zikomo.